Хакасиядағы наука-істезіг институтың хакас тілін паза литератураны істесчеткен учёныйлар кӧбізін кинделерде, аймах пічіктерде хасланып, тоғыстарын пасчалар. Пӱӱл чайғызын олар чон аразында тоғынарға сыхханнар. Андағ оңдай оларға грант хоостыра пирілген. Халғанҷы тустарда прайзы даа пілче полар, хайдағ-да істезіг иртірер ӱчӱн ахча киректелче. Мында ол ахчаны грант оңдайынаң Россиядағы наука чыындызы пирген. Грант ахчазына піс ам чӧрчебіс, пастағы чардығы пістің полған Таштып аймағында. Таштып аймағында анда кӧп аал чӧргебіс піс. Ам ікінҷі чардығы Асхыс аймағында, Тӧстің піс істесчебіс. Хайдағ сурығларнаң піс чӧрчебіс? Пістің, піс, ниме, улуғ частығ кізілерні, паза улуғ даа частығ нимес кізілерні, пістің хакас чонының кибірлерін, я, чозахтар, оңдайларды прай, ниме, хайди ол пасха-пасха алысчаза, пірее, ниме, аймахтаң даа кӧмес пасха, но тӧӧй, прай ӧӧнінде тӧӧй ол. Но кем-де, ниме, артых пілче, я, кем-де асхынах пілче. Вот піс ол нимелерді прай пазып аларға. Анаң пу чаа тузын, чааға араласхан кізілернің, я, оларның чуртастарының ары тоже сурығлар итчебіс ӧӧнетін. Аны ӧӧнінде піс, ниме, астағы поэзияның, ниме, сурығларын кӧбізін, ниме, пирчебіс. Ноғадаңар, хайҷы нымахчылардаң ары, піс оларның туған чағыннарынаң ары чоохтасчабыс, паза, ниме, хоза-хоза материаллар тілепчебіс. И чоохтирға кирек, пістің андағ, ниме, хоза материаллар пар. Піс учёныйларға тоғас парғанда, олар Асхыс аймаандағы Оты аалда чох ааллазар улуғ частығ кізілерні тілеп чӧрчеткеннер. Прайзы ла удур парбинчатхан, хайзы тың маң чоохтанған, піреезі ағырчам тіп ынабинчатхан. Пастағы кӧріснең учёныйлар хабарҷының тоғызында осхас пілдір парғаннар. Пірееде сынап таа піснең чоохтазар кізі табылбиныбысча. Че піс аны кадр кистінде артысчабыс. Мында андағох. Че ӱр чӧптеен соонаң пір ууҷа ынабысхан. Сурығлар аймах пасха пирілче. Хамға чӧрҷеңнер бе? А, хамға чӧрҷеңнер полар. А сірер хам хамнапчатханын кӧргезер бе? Кӧрбеем. Кӧрерге киліспеен. Арса искезер пірее хамнаң ары? Хамнап. Хамнарды даа пілбеҷем, чӧрбеҷем. Улуғ частығ кізілернең ӧӧнінде чоохтасчатса, піс, прайзы тіпчелер, мин пір дее ниме пілбинчем, пастап ла чоохтасса, я, полған на кізі, хайди, таныс нимес кізілер килзе, прай нимені піди ле тимни салып пирбес, урып пирбес, я. Аннаңар улуғ частығ кізілернең чоохтасчатса, піс оларның олған тустарынаңар сурчабыс, я, іҷе-пабаларынаңар, чаа тузында хайди чуртааннарын, я, ол ирелестіг чылларны сағысха кирерінде, анзын прайзы хынып чоохтапчалар, кічіг тустарын хайди ӧскеннерін, туған чағыннарынаңар, аннаңар піске мында пірерде кирек материал пазып алар ӱчӱн, я, кӧп нименеңер чоохтазарға килісче. От ине азырапчазар ба? Отха ниме тастабаза, хомай полчатыр кізіге. Отха ниме тастаза, пала кирек килзелер, отха тастапчазың ниме. Имҷек сӱдін тартып алча тіпчелер. Пірее кізінің оды найна хазыр полча, пістің от хазыр полҷаң. Мин палалығ килген кізілерді отха тастатчам ниме. Ам даа. Мының алнындағы оңдайнаң. А хайдағ сӧстер чоохтанчазар, тамах тастапчатса отха? А, чоохтанмаан даа тіпчебіс. Ой, ма ниме дее чоохтанмаанчам. Ойнағ ла тастапчам. Я, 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 я. Пу тоғазығда 86 частығ Зоя Егоровна Кольчикова кӧп аймах кибірлердеңер чоохтағлап пирген. Кӧрбеем, а пар полтыр ол. Таа кізілері кӱнӧртіде килҷең полтыр. А іҷем Картоевта чуртаҷаң. Андар ааллап парғанда, оларның тағы чағын Картоевта. Аның килҷең полтырлар тағ кізілері. Іҷем хорғып, хорған алтына кір партыр. Абазы хырып кӧксепче ноос. Хайдар килгезің, пар. Анаң ам мының алнында айлы ниме пілдірҷең за, нимелер чӧрҷең, ам ниме дее чӧрбинче, образ ала тустырлар, анаң чох пол партыр. Пурунғы тустың хайдағ чолы, ізі халған алай халбаан пӱӱнгі чуртаста, я? Алай піс саңай кибірліг чуртастаң ырах парыбысхабыс, я, прай тиксі Россиядағы чон чіли чуртапчабыс па, алай хайдағ-да кибірлерібіске тудынчабыс па, анзын кӧрерге, я. Ӧӧнінде чоохтирға кирек, мындағ тоң хакас аалларда улуғ частығ кізілер, оларның сағызында ам даа кӧп ниме халған. Пу иргі чуртастаң, пурунғы чуртастаң килген хайдағ-да кибірлер, чозахтар тіпчелер, я. Аннаңар, че пар мында ам ортын частығ кізілер, я, оларның хайзын халғанын кӧрчебіс, я. Кибірліг чиис итчелер, итпинчелер хакас чонының, я. Паза хайди палалар ӧскірчелер, пӱӱнгі чуртас хайди алысчатханын че. Пу пір ле кӧзідім ол чорыхтаң. Сынап, Хакасиядағы наука істезігліг институттың фольклор паза литература пӧлиинің тоғынҷылары піди сала прайҷа нимес аалларҷа чӧріп, чоннаң тоғазып, оларның чоохтарын пасханнар. Соонаң піс ол экспедиция араласчыларынаң тоғазып, пу чорыхтың салтарларын пазып алғабыс. Салтарларны кӧрзе, ол уғаа алғым тоғыс иділ парған. Піс чыған материаллар хоостыра, ол тіл материаллары, этнография материаллары, я, паза социологияда материаллары, паза фольклор. Чоохтирға кирек, пістің Таштып аймаанда паза Асхыс аймаанда тоғынғанда піс кӧр килгебіс. Пілдістіг, наука тоғынҷызы ол кабинетте ле тоғынҷаң кізі нимес, я, книгаларнаң тоғынҷаң кізі нимес, ол чон аразында поларға кирек, чоннаң чоохтазарға кирек, я. Хайди чонның тілін, фольклорын, литературазын, культуразын істесчетсе, тирең аалларда, ырах аалларда чон хайди чуртапчатханын хайди дее пілерге кирек. Чонның сағызын, пӱӱнгі кӱнде хайдағ сағыстаң чон чуртапча. Аның ибіркі чир-чайаанға кӧрізін, я, олаңай чонда хайди ол кӧрілчеткенін істескебіс. Найлы ӱрчем, пістің пу экспедиция полған ӱчӱн уғаа даңар. 80 чылларда халғанҷы экспедиция полған пістің ХакНИИЯЛИ-даң, я, хаҷан мында комплексный же, Валентина Евгеньевна нимес, олар чӧргеннер экспедиция. Анаң паза экспедициялар полбааннар, иртпееннер. И 2001 чылда мында, ниме, комплексный экспедиция ирткен пістің, ниме, аймахтарда. Ол экспедицияда ӧӧнінең килгеннер Новосибирсктің наука тоғынҷылары и паза пістің ХакНИИЯЛИ-ның наука тоғынҷылары сектор фольклорның пӧлігінең айғасханнар. Паза андағ экспедиция, комплексный экспедициялар поларға киліспеен. Че чоохтирға кирек, ниме, піди наука тоғынҷылары, мин пілчем, олар чалғызаанаң пістің, ниме, районнарҷа чӧріп, аймахтарҷа чӧріп, олар фольклорның материалларын чығаннар. Ол полҷаң, че ол полҷаң хайди, пір ирдең чӧрҷеңнер. Мындағ экспедиция пістің аалларда ӱр полбаан. Аннаңар кізілер пістерге піди, хайди, оларға наа пілдірче же. Кемні полбаабыс піс ол аалларда, то пісті имҷілер тіп сағынчалар. Анаң коммерсанттар тееннер, хайдағ даа аалда пісті цыганнар тіп сағынтырлар. Анаң, ниме, Ӱс Чул саринда. Я, худой кізілер тіпчелер Ӱс Чул саринда. Но анда андағ кізілер кӧп чӧрчеттірлер. Ну, тадарлар ещё, ниме, пу эгоисттер же. Ну, пісті идӧк сағынғаннар пазып. Анаң пір улуғ частығ бабушка ӱрекен тизе одырысхан. Идӧк сағынған полбас па, худой кізілер мында чапсын парарлар тіп. Ну, анаң соонаң кемні, ниме, хызыҷағастар аны, ну, тудып алтырлар, сығарып алтырлар. Ну, кӧп чахсы ниме чоохтаптыр анаң. Вот андағ хынығ нимелер полған ох пістің экспедицияда, кӱлкістіг нимелер. Пу чорыхта минің кӧмес, ниме, пасхарах, ниме, пӧгін полған. Мин позым амғы, ниме, тоғынчатхан темам шор диалектін, ниме, кӧрчем, шор диалектінің тапсағларын кӧрчем, я, хайди олар чоохталча, хайдағ, ниме, именно пу согласныйлар тіпчелер, ӱнҷохтар. Вот, аннаңар, ниме, пу экспедиция парчатханда, ниме, хызыҷахтардаң хада парарға, ну, ниме, сурынып алғам, олар мині алып алғаннар хада. И, ну, найлы чахсы чорых пол парған. Іди чӧргенде, кӧбізін піс анда улуғ частығ кізілердең хада, ниме, чоохтасхабыс. Хайди пілчебіс, я, олар прайзы пос тілінең чоохтанчалар. А, ниме, оларның чиит арахтары кӧбізі уже, ниме, хайди тирбіс, пос тілін, ну, аймастыр салғаннар орыс тілінең хада, аннаңар кӧбізі орыс тіліне айланарға кӱстенчелер. Улуғлар найлы хомсынчалар, что оларның, ниме, пу, ниме, Таштып аймағындағы ууҷалар постарының пала-пархаларын пос тілінең чоохтанминчалар тіпче, найлы ачырғанчалар. Ачырғанғаннар, что, ниме, школада пос тілін ӱгренмин, полған тіпче андағ тустар, чылларында адағлааннар, пу 70, 80 чылларда тіпче, хакас тілі урогы пірдее полбин сыххан, аннаңар, ниме, кем, вот, пу 50, 60 часха чит париткеннер, олар тіпче, ибде хайди чоохтасхабыс, ол тілді пілчебіс, а, ниме, школада ӱгренмеебіс. Суразың піди, а пала-пархаларың хынча ба чӧрерге ол уроктарға? Пар килчелер, тіпчелер. Анаң ибде тіпче олардаң хада, ниме, кӱстенчебіс чоохтазарға. Уроктар итчетсе, тіпче, пірее ниме піл полбин салчабыс, тіпче, наа сӧстер кӧп кір партыр, тіпче, пу учебниктерде, аннаңар, тіпче, кӧмес идӧк арах пілдір парча, тіпче, но кӱстенчебіс, тіпчелер. Тіпче, прайзы, ниме, хынчалар ол предмет кирілгеніне, аннаңар кӱстеніп, тіпче, ниме, ну, ӧрінчелер, что хакас тілі ол Таштып аймағында кӧп аалларда киріл парғанына. Пістің чоохтасхан кізілерібіс аймах пасха полған. Пістің пӧгінібісте полған кир кізілернең чоохтазарға, че піс ідӧк чииттернең хада чоохтасхабыс. Иң улуғ кізі пістің полған 98 частығ Мамышева Екатерина Николаевна, ол Индіркі Тӧӧде чуртапча. Иң чиит анда Лырсы аалда пір ипчі учураан, 72 чылдаң полған. Вот ам чиит тее полза, ол улуғларынаң хада чуртап, кибірлерге тудынча, ідӧк ол оларны піліп, піске кӧп ниме чоохтап пирген. Ідӧк чоохтирға кирек, піс сурығлар тимнеп алғабыс. Полған аалда ол сурығларны пиріп, вот, Таштып аймағында, анаң Асхыс аймағында чӧргенде, тӧӧй сурығлар пиріп, пістің тиңнестірер материал чыыл парған. Піс кӧрчебіс, хайдағ аалда кибірлер хайди тудынчалар, я. Хайди алысча аалдаң аалға. Чорыхта олар ікі чара чарғаннар. Анзы тиктең нимес, пір саңай 100 азыра кізінең чоохтазып аларға сидік поларҷых. Илееде аалларны ибір пар килгеннер олар. Таштып аймағында, піди санаанда, пістің пол парча, піс 14 аалда полғабыс. 14 аал Таштып аймағында. И Асхыс аймағында 12 аал пол парча. Информанттарның піди санын саназа, анда даа, и Таштып аймағында, Асхыс аймағында 50 азыра информант пістің полған. Ол уғаа, ниме, кӧп, паза, ну, чоохтирға кирек, тоғыс уғаа сидік. Мин пазох айланчам Нина Семёновна сӧстеріне, полған на кізінің позының хылығы, я, информанттың позының хайди хазығы, хайди, вот, полған на информанттың чоохтазып алар ӱчӱн нинҷе-де тус иртірерге кирек. Вот, анзы андағ. Пу чайғызын чӧрген чорых хоостыра мин позыма ӧӧн салтыр иткем. Піс мында кабинетте одырчатхан кізілер кӧп ниме пілбинчебіс. И ниме, кибірлерібісті, ол даа отха тастирға же, хайдағ сӧстерді адирға піс пілбинчебіс, хайдағ сӧстер чоохтанарға кирек. Анаң той кибірлерін чахсы пілбинчебіс, ниме, кізіні чыыпчатса хайди, кізіні чыыпчатхан уғаа мындағ хайдағ-да чабых, кӧп ниме пілбинчебіс ол аны саринаң же. Анаң пу аалларҷа чӧріп, мин позыма кӧп наа ниме асхам. Мин пірдее пілбеем, Таштып аймаанда анда сас ӱрче, ниме, соғысчатханын. Анзын мин пастағызын искем. Ідӧк мағаа айлап чапсых пілдірген, хаҷан паланы турза кирче, анда, ниме, отха пазырча, хамахха ун, ниме, тирчепчелер, я. А Асхыс аймаанда, ниме, хайах алай сметен сӱрчеттірлер ахсына, паланы, ниме, ахсына же тіліне. Вот, Асхыс районында, Таштып районында, вот, сағайлар кӧбізі, вот, пала тойы тіп адапча. А вот шор чоны пала тойын тун кӧдеш тіп адапча. Вот, ідӧк олар, вот Лариса Викторовна чоохтаан, ол унмаң сылапчалар, я, кӱемең сылапчалар. Анаң вот анда Бутанакова, 62 чылдың, вот ол чоохтапча, ноға, піс сурабыс, ноға иди унмаң сылапчалар. Ол тіпче, чарых кізі ползын, арығ сағыстығ ползын. Анаң ідӧк кӧпіске вот от азырапчатса, паланы ала турза кирзе, вот, хайдағ сӧстернең, алғыпчатхан сӧстерді кӧп чоохтанар, я, ілігілчеткен сӧстер. Анаң ідӧк малларды хазаада чахсы турзын тіп, ідӧк хайдағ кибірлер иртірчеткеннеңер чоохтанар. Уғаа чапсых піске пілдірген пірее кибірлерді піс испеебіс, аннаңар піс пазып оларны ідӧк істезіглерібісті тузаланабыс. Той кибірлерінде ідӧк полған на кізінің піди пазып, анаң пір чирге піди чыып кӧрзе, хайди той иртірчеткенін пӱкӱле кӧрібізерге чарир. Чоохтирға кирек, олар, чон уғаа чахсы кибірлердеңер чоохтапча. Піс, ам сағынчам, пістің экспедицияның чӧрген арғыстарыбыс, піс той хайди иртірерін чоннаң чахсы пазып алғабыс, я, пала ӧрізі, кізі ӧрізі, мындағ чарасха чӧрерінеңер, я. Пілгізі, ол материаллар мының алнында пазылғанох полғаннар, я. Че хай пірее нимелер піс позыбысха наа нимелер пасхылап алғабыс, я. Аннаңар анзы уғаа чапсых полған. Паза чоохтирға кирек, пістің чон уғаа пазымнығ чон. Паза уғаа аалҷыны чахсы удурлапчатхан чон, я. Удаа пісті ағаа-ууҷалар, экспедиция чӧрчеткен кізілерні, аалҷыларны чіли удурлапчалар, ізіг чай ісіртпин сығарбинчалар, я. Аннаңар ол саринаң пістің чон уғаа мындағ кізее парсах чон, я, азых чон, азых кізілер піди кӧңнілері азых, чоохтазарға ниик полған, я. Пістің хакас чоны уғаа, ниме, кибірліг чон. И вот піди чоохтасчатсаң, я, олар тіпчелер, вот пірдее ниме пілбинчем, я, пілбинчем, пілбинчем. А сынында оларды, олар найлы кӧп ниме пілчелер. Вот пу чайғызын меге киліскен чоохтазарға Апанис Бурнаковтаң племянницазынаң хада чоохтасхам. Вот, піс сомға сурғабыс, я. Паза даа піске аданнар, информанттар аданнар, хайҷы-нымахчылар. Аң чолда Комотай Пастаевтың оолғынаң тоғасхабыс. Вот андағ чапсых кирек пол партыр оларның. Комотай Бастаевтың оолғы Павел Васильевич Тадановтың пархазынаң хада чуртапчаттырлар. Олар постары даа пілбеендірлер андағ, ниме, но таланнығ кізілернің палалары пілбеендірлер. Анаң сомнарны кӧргенде, пірсінің пабазы, пірсінің кирі ағазы хости одырчалар. Чатханнаң ойнап. Вот. Піс оларнаң чоохтазып, вот, піске уғаа кӧп чапсых нимелер чоохтап пиргеннер, постарының андағ саблығ тоғыннарынаңар сомнар пиргеннер. Ол ідӧк пістің институтха уғаа туза полар. Чапсых тоғазығлар кӧп полған. Пістің чон позының кибірліг культуразына ам даа тудынча, пазы пар андағ тоң хакас ааллар, сӧбірелер пар, я, хайзыларында сыннаң даа ам даа чонның кибірліг культуразы пик чуртапча. Че прай ла аалларда нимес анзы, пілдістіг, я, пасха-пасха чоннарның араласчатханы кізілернің сағыстарын алыстырча, пазы чуртасха, чир-чайаанға кӧрістерін алыстырча, я. Че уғаа чапсых полған піске Чоғархы Си аалда, кӧзідімге алза, я, андағы кізілер пістің кӧп полған, че оларның пірсілері Казачакова Галина Ефимовна, ол 1930 чылдаң, ол сыннаң даа пістің чонның кибірліг оңдайларын кічігдең ала хап халған кізілер, я. Аннаңар ол аны позының сағызында тутча. Анда уғаа чахсы мында чоох аның пас полғабыс, я. Хайди тіпче, піс аны сиспектер тіпчебіс, я. Ол тіпче, піс анаң сурғабыс, хайди пӱӱнгі пістің хакас чонын паалирҷыхсар, я, хайди кӧрчезер. Ол чоохтапча, хомсынча тіл чітчеткеніне, паза кибірлер чітчеткеніне, паза хакас чоны позының андағ тоң хакас полчатхан кӧрімнерін читірчеткеніне ол ачырғанча. Аннаңар чоохтапча, пӱӱнгі кӱнде хакастар ӧӧнінде чиит улус тіпче, хазах тізе халазы чоғыл, тадар тізе талғаны чоғыл. Ол піс кӧрчебіс, пу сиспек полча, я. Анаң андары піс аны истіп алып, пічікке кирербіс, я, аннаңар ол пір ле кӧзідім андағ, я. Ол пістің тілні пайытча, фольклорны пайытча, я. Анаң пола-пола анаң литературада тузаланалар, я, школада ӱгренерлер. Вот иди фольклор произведениелері тӧріпчеткеннеңер, я. Кізідең чоохтасхабыс, аның ады Маркин Лин Евстафьевич. Ӱзе мындағ хазах кізі, я, хайдағ мағат тадар тілінең чоохтасча. Саңай морсынғам, пістің прайзы даа чоохтанған полза, анаң тіпче, сурабыс, анаң хайди пілчезер. Хайди тіпче, ниме, кічігдең ала тіпче, тадар палаҷахтар аразында ӧскем тіпче, и ӱгрен алғам тіпче. Пасха тілліг кізі, иди тадар тілінең чоохтанчатханда морсыныстығ истілген. Алғызыбыс читірерге сағынчабыс прай піс хада чоохтасхан кізілерге. Вот олар прай кӧңнілерін салғаннар, ӧрінчеткеннер. Сірер вот піди килдер, піснең чахсы чоохтасчазар тіпчелер. Пос тілінең чоохтанчатхан кізілерге піс уғаа ӧрінчебіс тіпче. Вот пірезі тіпче, піс хайди сағынчабыс, хайдағ кибірлерге тудынчабыс, сірер ідӧк олох кибірлерге тудыныңар, ідӧк чоохтазыңар. Улуғ алғызыбыс ідӧк читірерге сағынчабыс аал чӧптерінің пастыхтарынға: Тебельдеев Олег Иванович, ідӧк Ултургашева Занетта Ананьевна, Матурда Мохов Юрий Георгиевич піске чоохтазар кізілер пас пирген. Аалларда чоохтасхабыс ідӧк культура тоғынҷыларынаң, библиотека тоғынҷыларынаң, олар піске полысханнар. Пістің тоғызыбысты ниик иткен кізілерге прайзынға алғыс. Полған на кізінең ситкіп, прай тӱптестіріп, кӧп кибірлер, нымахтар, Чоохтар, сарын-тахпахтар пас полғаннар. Амды ол пічікке прай пазылар, тиңнестіріг оңдайнаң пирілер. Кӧп наука тоғынҷызына тузалығ полар пу чыып алған материал. Сағам за пу килкім тоғыстың пастағы, че иң сидік чардығы иділ парды.